armsad TV7 vaatajad! Täna on meil teie jaoks üks väga eriline saade. Oleme ühendusse astunud Iisraeliga. Veiko, kas sa räägiksid, mis teema meil on ja kes on meie külaline? Jaa, meie teema on Iisrael ja või kogudus. Ja meil on tõeliselt hea meel, et meie armas sõber Knesseti Jeruusalemma palvushommiku söögi direktor Albert Veksler on täna meiega telesilla vahendusel ja me tahaksime lihtsalt kõigepealt tervitada Iisraeli ja ütelda shalom. Shalom. Ja ühtlasi ka... Shalom siit poolt ka. Ja ühtlasi küsida, Albert, kohe sinu käest esimese küsimuse ja võib-olla see on üsna lihtne, aga teiselt poolt ma usun, et see on paljudele televaatajatele oluline küsimus ja see on see... Iisrael piiblis. Mis koht on Iisraelil piiblis? Iisraelil on väga oluline ja isegi keskne koht piiblis, sellepärast, et Jumal loob Iisraeli selle jaoks, et kogu maailmaga suhelda ja kogu maailmale ennast mõistetavaks teha. Kui mõelda selle peale, kuidas Jumal valib Abrahami, ta valib mehe, kelle nimeks on ülendatud isa, Abram, aga kellel ei ole lapsi. Ja siis ta annab talle tõotuse, et ma annan sulle poja. Ja siis ta viivitab ja siis ta viivitab veel ja siis ta viivitab veelgi veel enam. Nii kaua kui Abramil enam lootust ei ole. Ta on ära proovinud kõik, mis ta oskab ja ta on jõudnud täiesti kõige nende võimaluste lõppu, mida ta enda ees näeb ja ta on täiesti lootuse kaotanud, siis kutsub Jumal ta oma telgist välja ja ütleb talle, vaata nüüd üles taevasse ja loe kokku tähed, kui sa suudad. Ja siis, kui ta hakkab neid lugema ja ta näitab ja väljendab seda, et ta usub, mida Jumal tõotas talle, siis Jumal ütleb talle, nii palju lapsi ma annan sulle. Nii et tegelikult... Jumal esitab Abramile täiesti võimatu ülesande, tähendab, tal on võimatu saada lapsi ja nüüd ta ütleb talle, et nüüd sul saab olema rohkem lapsi kui tähti taevas. Ja ta usub. Ja siis selle usu peale juhtubki see ime, et ta 100-aastaselt saab isaks. See poeg, kes talle sünnib isak, on üleloomulik laps ja see on tegelikult siis Iisraeli soo algus. Abraham on see, kes on siis isaki isaks, isak Jaakob, Jaakobist edasi 12 suguaru. Tähendab, Jumal loob Iisraeli selle jaoks, et oma plaane siin maa peal ellu viia. Ja see võib olla, tundub natukene isegi ülekohtunud, et miks pärast Iisrael ja miks pärast mitte eestlased või ukrainlased või mõni muu rahvas. Aga kes me oleme, et me temaga vaidleme ja tema plaane nii-öelda küsimuse alla paneme? Nii et Iisraelil on keskne koht sellepärast, et Jumal valib Abrahami kaudu ja tema usu läbi, tema loob rahva, mis on selles mõttes üleloomulik, et teda poleks saanud olemas olla. Ja siis ta hakkab saatma sellele rahvale oma prohveteid, annab sellele rahvale oma sõna, aga kõige tähtsam ta teeb selle rahvaga oma lepingu. Ja kui me vaatame piiblisse, siis tegelikult piibel ise enda kohta piibel ei ütle. Tähendab, sellist piiblisalmi ei ole, mis ütleb, võta lahti piibel. Aga on olemas selline piiblisalm, mis ütleb, et kui raamat ära kaotati ja taas üles leiti templis, siis nad ütlesid selle kohta, et me leidsime üles lepingu raamatu. Nii et aus oleks nimetada piiblit sootuks lepingute raamatuks. Sest et see sisaldab Jumala lepinguid nii Noa kui Abrahami kui Moosese kui siis uut lepingut Jeesuse Kristuse kaudu, mis siis on inimesteni ja kogu inimkonna ette toodud. Aga tähtis on siis mäletada seda, et see raamat on lepingute raamat ja Jumala viis suhelda selle maailmaga on lepingu ja lepingute kaudu. See on tema ainus viis suhelda maailmaga. Tal ei olegi tegelikult suhet väljas pool lepingut. Ja seepärast ta ütleb ka profetites,
Iisraeli kohta niimoodi, et sina oled ainus, keda ma tunnen. Teisi ma ei tunne. Teistega mul ei ole suhet, aga sina oled see, kellega mul on suhe ja sinu kaudu ma lävin ja suhtlen ülejäänud maailma rahvastega. Et see on väga, väga tähtis mõista ja see ei ole ka midagi sellist, mis oleks ainult nii-öelda vanalepingu mõiste või arusaamine. Kui me loeme näiteks Pauluse kirja Efeslastele, siis siin Efeslaste teises peatükis ta ütleb niimoodi salmis 11, et sellepärast tuletage meelde, et teie, kes te varem olite loomu poolest paganad ja keda ümber lõikamatuteks nimetasid need, keda kutsuti ümber lõigatuteks ihu ümber lõikamise tõttu, teie olite tol ajal ilma Kristuseta kaugel eemal Iisraeli kodakondsuse õigusest ja võõrad tõotuse lepingule. Teil ei olnud lootustega Jumalat siin maailmas. Nüüd aga Kristuses Jeesuses olete teie, kes te varem olite Jumalast võõrdunud, saanud lähedaseks Kristuse vere läbi. Ehk teisi sõnu, Paulus, kui ta siis suhtleb teiste rahvastega ja seletab neile, mismoodi nemad on lepingus Iisraeli Jumalaga, siis tema ütleb seda niimoodi, et te olite varem loomu poolest paganad. Ta ütle enam kristlastele, et teie olete paganad. Ta ütleb kristlastele, kes te olite varem loomu poolest paganad. Ja siis ta ütleb neile, et enne Kristust olite teie siis ilma Kristuseta eemal, kaugel eemal Iisraeli kodakondsuse õigusest ja võõrad tootuse lepingule. Nüüd osad ingliskeelsed tõlked on tõlkinud seda ka niimoodi, et nad on maininud väljendit Commonwealth of Israel. Nüüd see sõna Commonwealth on tuntud just brittide poolest, see on siis nagu see on nagu rahvaste, nagu nende rahvaste, nende riikide liit, kes kuuluvad siis krooni alla, siis Briti kuninga krooni võimu alla kuulusid ja kuuluvad tänanegi mitmed teised rahvad ja seda nimetatakse siis Commonwealthiks või siis rahvaste liiduks. Ja Paulus tegelikult kasutab seda väljendit Iisraeli puhul. Ta ütleb, et paganad astuvad Iisraeli rahvaste liitu. Ja siin ta ütleb siis samuti edasi, et enne Kristust te olite eemal Iisraeli kodakondsuse õigusest ja võõrad tõotuse lepingule. Teil ei olnud lootust ega Jumalat siin maailmas. Ehk siis teisi sõnu, nüüd on teil leping. Te olete astunud lepingu suhtesse. Ja see lepingu suhe on see, mis tegelikult määratles Iisraeli Jumala rahvana. Jumal hakkas Iisraeli rahvast nimetama oma rahvaks, omand rahvaks tänu lepingule. Ja tegelikult meil onki tarvis õppida lugema piiblit ja vaatama piibli peale lähtuvalt sellest lepingu, kuidas öelda, raamistikust. Et kui me ei näe piiblit läbi lepingu nii-öelda läätse, siis me tegelikult ei näe piiblit õigesti. Kui piibel on lepingute raamat, siis me peame mõtma selle lepingu, verelepingu mõiste nagu lähteasendiks, lähtekohaks selle jaoks, et üldse aru saada, mida Jumal rahvastele räägib, mida Jumal Iisraelile räägib ja kuidas tema vaatab selle maailma peale just nimelt läbi lepingu läätse. Kas ma võiksin küsida seda, et milline on see lepingu tekst selle sõna selles mõttes? Me teame 10 käsku, me teame neid 300, palju neid oli, 16 või 60 või neid oli 613, jah, vabandust, 613 käsku. Et just kui need oleks nüüd siis osa sellest lepingust, aga kas sa võiksid veel seda lepingu teksti nagu laiemalt lahti rääkida, mis Jumal tegi siiski Iisraeliga. Üks oli see, et ta näitas Abrahamile, ta rääkis Moosesega, aga lisaks veel, võib-olla täpsemalt, detailsemalt seda osa. Nii, kui me vaatame nagu vana lepingu peale või vana testamendi peale, siis
tegelikult on ka eestikeelses piiblis üsna eksitavalt nagu tõlgitud väga paljud kohad. Ja ma ei taha sugugi maha teha seda piibli väärtust, eestikeelse piibli väärtust, kaugel sellest ma tahan lihtsalt täpsustada ja tuua heebreakeelse originaali nüansid ja mõtted paremini esile. Nüüd, kui me loeme ühesõnaga vana lepingut või ka uut lepingut, siis me peame mõistma seda, et mitte kõik ei ole seadus, mis me vanast lepingust loeme. Tähendab, eestikeelne tõlkija on millegi pärast võtnud enesele sellise õiguse, et ta võtab kõik need sõnad, mida kasutatakse heebreakeelses piiblis, nagu tora. Tora on õpetus, doktriin. Tora, nagu üldiselt, kui sa ütled tora heebreakeeles, siis nad mõistavad, et see on viis Mooses raamatut, aga see on doktriini õpetus, see ei ole sõna seadus. Seadus on hok või hukka oleks siis nagu põhiseadus, mishpatim, minu kohtuotsused. Sõna leping on sootuks erinev sellest ja see on brit. Ja see sõna brit esineb ainult sellises vormis, et tegelikult ei ütlegi piibel, et ma sõlmin lepingu. Sellist sõna ei ole heebreakeeles. Piibel ütleb, et ma lõikan lepingu. Lepingu sõlmimiseks, lepingu nii-öelda ratifitseerimiseks oli alati rituaal. Eks ole, kui Mooses loeb rahvale ette need 10 käsku, mis tegelikult ei olegi heebreakeeles 10 käsku, ma tulen sinna juurde tagasi, siis ta piserdab lepingu verd rahva üle ja ütleb, see on selle lepingu veri, mille Jumal teiega tegi. Abraham, eks ole, kui Jumal kutsub teda lepingu suhtesse ja see on alati Jumal, kes kutsub lepingu suhtesse. Meie ise ei ole need, kes me algatame lepingut Jumalaga, vaid tema on see, kes selle initsieerib ja algatab. Kui Jumal kutsub Abrahami lepingu suhtesse, siis tema ütleb talle, too mulle need ja need loomad. Ja Abraham kohe teab, mida ta peab tegema. See on esimene Mooses raamat 15. Tema kohe teab, mida peab tegema, sest et ta teab, milline on lepingu rituaal. See on miski, mis on väga tuntud. Lepinguid sooritati ja sõlmiti rahvaste ja erinevate suguarude vahel. Ja nüüd Jumal ütleb Abrahamile, ma tahan sinuga lepingut sõlmida. Ütleb talle, too mulle need loomad. Abraham teab, et ta peab need loomad lõikama pooleks. Aga kui sa lõikad need loomad pooleks, siis moodustub suur vereloik. Ja ta teab seda, et nüüd järgnevalt peavad need lepingu osapooled siis kõndima selle vereloigu sees ja üksteisele otsa vaadates välja ütlema õnnistused ja needused. Nii et tegelikult leping, kui sa lepingust kinni pead, see toob õnnistuse. Ja kui sa lepingut murrad, see toob needuse. Ja kui sa loed näiteks ka Daniele raamatut, siis sa leiad sealt väga huvitavad salmid. Piibel ütleb nii, et see vaenlane, kes lõpuaegadel ilmub, see põhjakuningas või antikristus, seda nimetust otseselt Daniel talle ei anna, aga ta ütleb, et ta vihkab seda lepingut, et ta on raevus selle lepingu pärast, ta läheb sõtta selle jaoks, et seda lepingut hävitada. Ja siis ta meelitab oma libekeelsusega neid, kes lepingut murravad ja ta tõmbab ja kutsub neid enda poole, aga need, kes, nagu Piibel ütleb, Jumalat tunnevad, teevad kangelastegusid, teevad vägevaid tegusid ja jäävad kindlaks. Nii et see lepingu teema on miski, mis on mulle olnud nagu viimased 23 aastat väga lähedane. Ja kui sa õpid nagu läbi selle lepingu nii-öelda läätse vaatama piiblisse, siis sa hakkad avastama enda jaoks asju, mida sa muidu seal ei leia. Ja nüüd tagasi selle eelmise mõtte juurde, mis puudutab eestikeelset piiblit ja kogu seda 613 käsku, mis me piiblist leiame. Eestikeelse piibli tõlkijad on teinud selle vea, et nad on võtnud siis kõik need sõnad. Tora, hok, mishpat, hukka. Seal on veel sõna, näiteks see 10 käsku, Veiko, mida sa mainisid ennem. See on aserta dibrot. Seal ei ole sõna käsk üldse sees ja see tegelikult otse tõlkes kõlaks umbes 10 ütlemist või võib-olla on lihtsam mõista kristlastel seda 10 reema
sõna, kümme elavat välja öeldud sõna. Ja siin ongi nüüd see vahe, millest inimesed aru ei saa sageli. Ma tahan lugeda ette seda, see on mitmes kohas Mooses raamatutes kirjas, aga ta ütleb, Jumal ütleb Moosesele väga-väga selgesti seda, et leping ei ole 613 käsku ja leping ei olegi need käsud, vaid leping on need kümme ütlemist, need kümme elavat sõna. Ma tahan seda näidata, see on teine Moosese, minu mäletamist mööda 34 ja 10. Vaatame, ütlesin teine Moosese, võtsin lahti esimese Moosese. Teine Moosese 34 ja 10 on üks neist kirjakohtadest. Ja ma loen seda siit. Ja tema vastas, vaata, ma teen lepingu. Ma teen kogu su rahva ees imetegusid, millised ei ole tehtud ühelgi maal ega ühegi rahva juures. Kogu see rahvas, kelle keskel sa oled, saab näha isanda tegu ja kui hirmu äratav on see, mille ma sulle teen. Ja siis ta lisab siia juurde ja isand ütles Moosesele, salm 27, teine Moosese 34, kirjuta enesele üles need sõnad, sest nende sõnade põhjal annan ma seaduse sinule ja Iisraelile. Ja seal oli ta isanda juures 40 päeva ja 40 ööd leiba söömata ja vett joomata. Ja ta kirjutas laudade peale, nüüd eestikeelne tõlge ütleb, seaduse sõnad, need kümme käsu sõna. Ja nüüd ütleb ta heebra keeles lepingu, need kümme ütlemist. No natukene on ülekohtunes olnud Eesti rahva vastu, et siin on olnud kolm erinevat sõna heebra keeles. Kolm sõna, aga Eesti tõlk on pannud nad kõik selle sama ühe sõna alla seadus. Ja see tegelikult põhjustab seda segadust, mis juhtub, kui inimene loeb Uuest Testamentist, et meie ei ole enam seaduse all. Kas see siis tähendab seda, et nüüd sa tohid oma isa ema mitte austada või valetada või varastada või tohid nüüd tappa, sest et sa ei ole enam seaduse all. Ei, need kümme ütlemist, need kümme sõna, mida Jumal andis kuulda Siinai mäelt siis Iisraeli rahvale ja mida ta oma sõrmega kirjutas nendele kümnele lepingu tahvlile. Niimoodi ta ütleb heebra keeles, mitte seaduse tahvlitele, nagu eestikeelne tõlge ütleb, või seaduse laudadele, lepingu laudadele. Ta kirjutas oma sõrmega need kümme sõna, kümme ütlemist nendele lepingu laudadele. Et ütles, see on leping, mille ma tegin. See on leping, mida sa pead siis järgima. See on leping, mida pidades sa oled õnnistatud, mida murdes sa oled neetud. Nüüd sinna juurde lisatakse seadusi, sinna juurde lisatakse ajalugu, sinna juurde lisatakse rituaal, sinna juurde lisatakse väga palju asju, mida sa vanast lepingust loed. Aga leping ise, see süda, see nii-öelda tuum on need kümme ütlemist, mida Jumal siinä ei mäält oma häält kuulda andes rahvale andis. Ja see on see, kus on see tuum, see on see, mis toob õnnistuse. Ja seda ei ole keegi ära tühistanud. Sa ei leia mitte kuskil piiblist sellist lauset või sellist fraasi, selle oma lepingu olen mina tühistanud, ütleb Jumal. Mitte kuskil ei ole sellist fraasi, sellepärast, et ühtegi oma lepingut ei ole Jumal kunagi tühistanud. Ainukene asi, mis võib lepinguga juhtuda, on see, et mingi osa sellest täidetakse või see täitub. Kui sa mäletad, siis Mattus evangeeliumis Jeesus ütleb, ärge arvake, et ma olen tulnud Toraad, ehk siis õpetust ja Moosest ja prohveteid tulnud tühistama. Eestikeelne tõlge ütleb pisut teistmoodi, ärge arvake, et ma olen tulnud seadust ja prohveteid tühistama. Ma olen tulnud neid täitma. Nii et siin on väga oluline seda mõista, et on asju, mis ei ole sugugi kaotanud oma kehtivust. Näiteks, kui me näeme vikerkaart, kas me siis arvame seda, et Noa leping Jumalaga on kaotanud oma kehtivuse? Ei ole. Tähendab, kõige selle juures, et täna on olemas uus leping, ei ole endised lepingud oma kehtivust kaotanud. Ja nüüd siit algabki pihta, ma arvan, väga oluline arusaam, kui sa mõistad seda, et Jumala lepingud ei ole kaotanud kehtivust, vaid et nad ehituvad üks teise peale.
Noa leping, Moosese leping või Noa leping, Abrahami leping, Moosese leping, uus leping. Nad ei tühista üksteist, nad täiendavad üksteist. Ja kui sa hakkad sellest lähtuvalt vaatama piiblit ja kui sa hakkad sellest lähtuvalt mõtestama lahti seda, mida sa piiblist loed, siis sa hakkad mõistma piiblit sootuks teistmoodi ja paremini, sellepärast, et sa mõistad piiblit lähtuvalt sellest, kuidas piibel on üles ehitatud. Ta on lepingute raamat. Ja meil on tarvis mõista lepingu sisu, meil on tarvis mõista lepingu tähendust, meil on tarvis mõista lepingu tingimusi, meil on tarvis mõista lepingu dünaamikat ja meil on vaja mõista, kuidas neid lepinguid aktiviseerida, et me võiksime siis elada edukat elu käies koos Jumalaga. Albert, mul on küsimus selles suhtes, et kui lepingu pidamine on see, mis annab elu ja see tuli juutide kaudu, ja täna me kristlastena hoolime sellest lepingust ja elame selle järgi, siis kas on veel mingit vahet juutidel ja lihtsalt kristlastel? Kas sa räägiksid sellest, kas on tühistanud ära juutide seisundi Jumala ees kuidagi? See on nüüd see koht, kus palju segadust tekib kristlaste ja juutide vahel. Enne kõike Paulus ütleb seda väga selgesti, et ükski Jumala and ei ole tagasi võetud. Tähendab, kõik, mida Jumal on annina annud juutidele, isegi kui juudid ei ole olnud sõnakuulelikud Jumalale, ei ole tagasi võetud. Tema annid on nii-öelda meeleparanduseta. Nad on miski, mida tema tagasi ei võta. Seda sa võid vaadata minuga koos, kui sa tahad Rooma kirjast 11. Ma arvan, seda on tähtis siit lugeda. Tähendab, ma arvan, see, mis on toonud väga palju õnnetust ja arusaamatust kristlikusse maailma, on nõnda nimetatud asendusteoloogia. Ja see sai alguse üsna varsti pärast seda, kui juudid, nii-öelda esimesed apostlid, kes olid siis ja Jerusalema kogudusest lähtusid, kui nemad oma nii-öelda, ütleme siis majoriteedi oma enamuse nii-öelda kaotasid, kui tuli järjest rohkem pagan rahvaid siis kirikusse sisse, uude lepingusse sisse, nad hakkasid omal moel asju tõlgendama ja nad hakkasid tõlgendama asju nõnda, et meie nüüd siis uue lepingu kristlased, meie oleme need, kes oleme siis võtnud ja juudid asendanud, sest et juudid ei olnud need, kes oma lepingust kinni pidasid ja nüüd on Jumal nad välja arvanud. Aga see ei ole sugugi see, mida Paulus õpetab Rooma kogudust. Kui sa võtad lahti roomlastele 11. peatüki, siis tema ütleb siin nii, salmist 1. Ma küsin siis, kas Jumal on oma rahva ära tõuganud? Mitte sugugi. Minagi olen ju Iisraeli mees Abrahami soost Benjamini suguharust. Jumal pole ära tõuganud oma rahvast, keda ta on ette ära tunnud. Kas te siis ei tea, mida pühakiri ütleb Eelia loos? Kuidas ta kaebab Jumala ees Iisraeli peale? Ta kaebab väga ränkasid asju, sellepärast, et tema sisuliselt arvab, et ta on ainsana alles jäänud. Ta ütleb, isand, nad on tapnud sinu profetit, maha kiskunud sinu altarid, mina üksi olen järele jäänud ja nad püüavad ka minu hinge. Kuid mida ütleb talle Jumala vastus? Ma olen enesele alles jätnud 7000 meest, kes ei ole nõtkutanud põlvi paali ees. Nõnda siis on ka nüüdsel ajal jääk alles jäänud armu valiku järgi. Ja ta nimetab siin, kui me vaatame salmist 29, siis ta ütleb, Jumal ei kahetse ju oma armuande ega oma kutsumist. Tähendab, Jumal ei ole võtnud ära ühtegi tootust, mille ta Iisraeli rahval on annud. Mitte ühtegi tootust, mille ta Abrahamile andis, mille ta profetitele kaudu Iisraelile andis, mida ta Moosese kaudu profetitele andus. Ükski neist tootustest ei ole läinud tühjaks, need ei ole annuleeritud, need ei ole ära tühistatud, nad on alles. Ja see, et võib-olla ei ole alati neist kinni haaratud või ei ole neid usutud, ei tee neid vähem tähtsaks. Nüüd, kui paganad tulid pilti sisse ja said osaks sellest, mis Jumal Iisraelile oli tõotanud, siis Pauluse kirjeldus selle kohta on siin samas 11. peatükis. Ja ta ütleb siin niimoodi, sest et ta peab seletama, eks ole, roomlastele, Rooma kogudusele neid olulisi asju. Miks? Sellepärast, et Rooma ühiskonnas, mis on kantud kreeka kultuuris, on antisemitism väga-väga ilmne ja väga-väga tugev. Tähendab, see oli miski, mida Rooma ühiskond kandis endas
kui sa loed näiteks apostlitegude raamatust, siis räägitakse, kuidas Claudius, keiser Claudiusi ajal kõik juudid aeti välja Roomast. Kui sa mõtled, see on üks ainuke väike lühike salm, mis seda sündmust kirjeldab, aga sa võid kujutada endale ette seda tragöödiat, mida see endas kandis, kui kõik juudid Roomast, Rooma linnast välja aeti. Nii et Paulus peab seletama nendele vast sündinud, uuesti sündinud kristlastele, missugune on Jumala suhe tema omand rahvasse juutidesse ja milline on see suhe siis nende ja Jumala vahel. Ja siis ta ütleb niimoodi, salmis 13, ma räägin teile paganatele, kuna ma olen paganate apostel, austan ma oma ametit, ehk ma saan kuidagi teha kiivaks neid, kelle veresugulane ma olen ning mõned nende seast päästa. Ta ütleb siis salmis 17 sellise pildi annab, kui nüüd okstest mõned on ära murtud, sina, aga kui metsõlipuu oled nende siis murtud okste asemele, mitte üldse nende asemele, vaid murtud okste asemele poogitud ja saad osa õige õlipuu mahlakast juurest, siis ära hoople okste ees ja kui sa hooplet, siis pea meeles, et sina ei kanna juurt, vaid juur kannab sind. Sina ehk ütled nüüd, oksad on ära murtud, et mind asemele pookida. Õige küll, nemad on ära murtud uskmatuse pärast. Sina püsid aga usu läbi, ära mõtle kõrgilt vaid karda, sest kui Jumal ei säästnud loomulike oksi, ega ta siis sindki säästa. Vaata siis Jumala heldust ja karmust küll nende vastu, kes on langenud heldust, aga sinu vastu, kui sa jääd heldusesse, muidu raiutakse sindki maha. Aga ka nemad, kui nad ei jää uskmatusse, poogitakse puu külge, sest Jumal suudab nad jälle külge pookida. Sest kui sina loomupoolest metsõlipuuoks oled sealt ära raiutud ja loomu vastaselt poogitud vääris õlipuu külge, kui palju enam neid loomupoolest sinna kuuluvaid poogitakse oma enese õlipuu külge. Nüüd kui sa paned tähele, siis see pilt, mille Paulus annab, on siis nagu õlipuu, mis on väga-väga visa. Ma arvan, et need, kes on meie vaatajatest käinud Iisraelis ja on näinud Getsemani aeda, mäletavad neid õlipuid, mis seal on alles, võib-olla isegi Jeesuse aegadest 2000 aastat on nad olnud elus ja püsinud suured jämedad, sellised rohmakad tüved. Õlipuu on erakordne. Sa võid ta välja juurida ühest kohast ja sa võid ta teise kohta ümber tõsta ja ta läheb seal kasvama. Ta on väga visa. Ja siis Paulus annab selle pildi Jumala rahvast meile kui vääris õlipuust. Ja siis ta ütleb, et osa okstest, mitte kõik oksad ei kistud maha, osa okstest murti ja sind poogiti nende okste asemele. Ja siis ta ütleb lõpuks, et kui palju enam neid loomupoolest sinna kuuluvaid oksi saab pookida oma enese õlipuu külge. Ehk teie sõnu, see õlipuu, selle nimi ei ole kirik, selle õlipuu nimi on Iisrael. See on juutide õlipuu, kuhu on pagan rahvad sisse poogitud. Ja Paulus ütleb ära, vaata kõrgilt sellepärast juutide peale. Ja siin oli see kiusatus, eriti selle nii-öelda esimese sajandi kristlastel, kui nad nägid, et tempel hävitati Jerusalemmas. Väga mitmed neist läksid väga kõrgiks ja nad hakkasid mõtlema, et näete, Jumal karistas juute, nüüd neil enam templit ei ole, nüüd meie oleme need, kes me asendame juute, nüüd kõik see, mida Jumal rääkis Abrahami, Isaki, Jaakubi kohta, nüüd kõik, mida Jumal Moosese kaudu või profetite kaudu rääkis juutidele, kuulub ainuüksi meile, juute enam polegi. Aga see ei ole sugugi see, mida Jumala sõna ütleb ja Jumala leping ütleb väga-väga selgesti seda, et isegi kui Iisraeli patud on veripunased, siis ometi Jumal päästab kogu Iisraeli. Ja see on midagi, mis on müstiline, millest on raske isegi aru saada. Aga ometigi Jumala leping Iisraeliga on miski, mis jääb. Ja tegelikult paganad astuvad ju Jumala riiki sisse põhinedes sellele lepingule, mida Jumal Iisraeliga tegi. Uut lepingut ei tehtudki kirikuga. Kui sa leiad salmi mulle piiblist, mis ütleb, et uus leping tehti kirikuga, siis ma ei tea, mis raamatus sa seda pead otsima. Piiblis ei ole seda. Piiblis on öeldud, vaata, ma teen uue lepingu juuda sooga ja Iisraeli sooga, juuda koja ja Iisraeli kojaga. Ja see on see uus leping, kuhu sind sisse poogiti. See on see, millest sa oled osa. Ja sellepärast saavad pagan rahvad osaks sellest rahvaste liidust, sellest nagu Eesti piiblit teeb, Iisraeli kodakondsuse õigusest.
nüüd, kui sind on saanud liita sellesse rahvaste liitu, kui sina oled saanud õiguse sellest kodakondsusest, siis see ei tee sind ju paremaks nendest, kellele see algselt anti. Nii et see on väga-väga tähtis mõista seda Iisraeli kohta, samas mõista seda, et Iisrael ei ole vähem patune kui kõik teised maailma rahvad. Paulus on selles väga-väga selge, kui ta Rooma kirjas alustab ja räägib, kuidas Iisrael on läbi kukkunud oma kutsumises ja oma käimises Jumale ees. Aga sellele vaatamata, et Iisrael läbi kukkus, ei ole Jumal võtnud ära Iisraeli kutsumist, ei ole Jumal tühistanud oma lepingut Iisraeliga ja ei ole kuidagi vähendanud tema kohta kuningriigis ega tema positsiooni kuningriigis. Nii et Iisraeli positsioon jääb ja ta kordab ja ta nii-öelda kinnitab seda taas ja uuesti, kui me loeme nii vana kui ka uut lepingut. Nii et see on väga-väga tähtis, ma arvan, seda tasakaalu näha, et paganatel on täis õigus kõigile nendele tootustele, mis Jumal andis juutidele, aga see ei tee neid paremaks juutidest. Ja see ei tee juute neist ka paremaks, aga see tähendab seda, et neil on ühine osa kõige selle sees. Ja meil on vaja õppida selles ühises osas, selles uues lepingus elama üheskoos. Ja see on väga-väga põnev. Ma arvan, et see on miski, mis ootab meid kõik ees. Mul oleks veel kahepoolne küsimus. Esimene on sellest, kas paganatele siis, nagu me kutsume neid väljaspoolseid rahvaid, on Jumala teenistus täpselt samasugune nagu juutidele, siis see juudi kõikide nende 613 käsu täitmine, kas seda on oodatud? Ja teiseks, kas need tõotused, mis on siis juutidele Jumala poolt, mida me võime lugeda Vanas Testamendis, on nüüd ka tõelisele usus poogitud kristlasele kätte saadavad? Ja see on väga oluline küsimus, sellepärast, et enne kõike, nagu ma ennem ka mainisin, me peame vaatama kogu piiblit siis läbi selle lepingu läätse. Kui me vaatame kogu piiblit läbi lepingu läätse või lepingu prillide, siis me saame aru sellest, et lepinguid ei ole tühistatud, lepinguid ei ole annulleeritud, lepingud on miski, mis on kehtivad ja mis toimivad ja leping ei ole need 613 käsku. Leping, mida me selgesti näeme, on, mida Jumal rääkis Abrahamile, mis puudutab tema tõotust, anda juudi rahvale siis see maa, olla juudi rahva jaoks Jumal ja et juudi rahvas on need, Abrahami sugu on siis need, kelle jaoks Abrahami ja isaki Jaakobi Jumal on Jumal igaveseks. Nüüd, need on võibolla siis Abrahami lepingu sellised kõige olulisemad osad. Kui me räägime Moosesest, siis loomulikult need 10 väljaütlemist, 10 käsku, nagu see eesti keeles on öeldud, on siis see lepingu tuum, lepingu osa. Ülejäänud osad ei ole leping, vaid nad on sinna juurde lisatud. Nüüd lepingud on need, mis on kehtivad. Samamoodi me võime siis vaadata nende tõotuste peale. Eks ole, me rääkisime sellest, et kui me lepingust kinni peame, siis me saame näha õnnistusi. Kui me lepingut murrame, siis me näeme needusi. Ja need õnnistused ja need needused on miski, mis on otseselt üle kantud kõigile nendele rahvastele või siis ka kõigile nendele indiviididele, kes neist lepingutest kinni haaravad. Nüüd küsimus on just sellest lepingu kinni haaramisest ja arusaamisest, sellepärast, et kõik need tõotused, mis Jumal andis juutidele, on kätte saadavad pagan rahvastele, kes nendest lepingutest kinni võtavad ja neist lepingutest kinni siis peavad. See on väga-väga tähtis mõista, et see nii-öelda need lepingud laienevad kogu maailmale. See on see, mida tegelikult Paulus ütleb. Ma tahaks lugeda seda Efesuse kirja 3. peatükist. Nüüd meie jaoks ei kõla sugugi mitte mingisuguse suure nii-öelda revolutsioonilise ilmutusena. Aga Paulus, kui ta seda kirjutab 3. peatükis Efesuse kirjas, siis ta ütleb niuksed sõnad salmist 2. Jah, küllab te olete kuulnud Jumala armu majapidamisest, mis minu kätte on antud teie heaks. Jumal on mulle ilmutuse kaudu teatanud saladuse, nagu ma eelpool lühidalt kirjutasin. Seda lugedes te võite mõista minu arusaamist Kristuse saladustest. Mida muistsete põlvede aegu,
ei antud teada inimlastele nii, nagu see nüüd on ilmutatud tema pühadele apostlitele ja profetitele vaimus. Mis on siis see nii väga suur saladus? Paulus teeb nagu väga suure numbri sellest, et tal on midagi väga suurt ilmutatud. Mis see siis on? Tema ütleb siis salmis 6, et paganadki on tõotuse kaaspärijad ja sama ihuliikmed ja kaasosalised Kristuses Jeesuses evangeeliumi kaudu. Ehk teise sõnu, Paulus ütleb, et see suur ilmutus, mida varem mitte keegi ei mõistnud, ja juudid kindlasti seda ei mõistnud siis enne Paulust ja enne siis seda perioodi, mis algas Pauluse teenistusega, kui ta saadeti paganate juurde, et paganatel on sama osa nendest tõotustest, nad on tõotuse kaas pärijad. Ma tooksin ühe lihtsa võib-olla mõtte veel siia, mis puudutab lepingut, verelepingut. Piibel nimetab ka abielusuhet verelepinguks. Nüüd see, mida ma nüüd puudutan, on väga-väga tundlik, sellepärast, et ma saan aru sellest, et mitte kõigile ei ole õpetatud lapsest peale neid lihtsaid piibelike tõdesid ja seda tõttu inimesed on teinud palju vigu. Aga piibel nimetab, kui me loeme Malakia raamatut, et mehe ja naise vaheline abielusuhe on vereleping. Ja see sama sõna, brit, on kasutusel seal. Ta Malakia, profet Malakia ütleb, et põhjus, miks pärast Jumal ei vasta mehe palvetele, on selles, et ta on olnud truudusetu oma noorepõlve naise vastu. Nüüd eestikeelne piibel ütleb, kes on sinu seaduslik naine, jällegi taas tõlgitud valesti, ütleb eshet britecha, mis tähendab sinu lepingu naine. Ehk teise sõnu, Jumal näeb abielusuhet lepingu suhtena. Ja kui sa mõtled sellele, siis kas pole huvitav, et Jumal lõi naise ja mehe nii ja põhiliselt just naise nii, et pulmaööl ideaaljuhtumil naine valab verd. Ja see veri on selle verelepingu märgiks, milles see mees ja naine astuvad selles abielusuhtes. Ja Jumal ütlebki sellepärast, et see on midagi, mis on tema jaoks püha. Ta ütleb, et abieluvoodi on püha, seda ei tohi rüvetada. Ta ütleb, et see leping on püha. Ja kui me aru saame nagu nendest asjadest, milles see leping nii öelda on, milles see leping seisneb, ma alati mõtlesin selle üle, et okei, kui olid need 10 nii öelda siis käsusõna eestikeelses piiblis, 10 sõna, mida Jumal ütles, mille pidamine tõi õnnistuse, mille murdmine tõi needuse. Ma olin alati tahtunud teada, mis on selle abielulepingu tuum, selle abielulepingu sisu, sellepärast, et leping on midagi väga lihtsat. Leping ei ole midagi nii keerulist, mida sul on vaja terve, ma ei tea, 5 aastat õppida enne, kui sa aru saad, kuidas see leping järgi elad. Ei, Jumal andis 10 sõna ja ta andis ka abielu jaoks väga lihtsa lause, millest kinni pidada, millest aru saada. Milles on see abielu leping? Ma toon lihtsalt selle näite. Esimene Mooses raamat, eks ole, Jumal loob mehe ja naise ja siis ta, võime lugeda siit teisest peatükist, Jumal loob siis mehe ja naise ja siis ta vaatas, et inimesel ei ole hea üksi olla. Ja kui me vaatame, siis esimene Moosese teine peatükk ütleb sellised sõnad, salmist 21. Siis isand Jumal laskis tulla raske une inimese peale ja see jäi magama. Nüüd üteltakse naljatades niimoodi, et põhjus, miks mehed naistest aru ei saa, on selles, et nad magasid selle ajal, nad magasid maha selle aja, kui naised loodi. Aga ta ütleb edasi, et siis ta võttis ühe tema külje luudest ning sulges selle aseme taas lihaga. Ja isand Jumal ehitas külje luu, mille ta inimesest oli võtnud naiseks ja tõi ta Aadama juurde. Nüüd siin on see oluline osa, see on see esimene laulatus inimkonna ajaloos. Jumal toob naise mehe juurde ja nüüd ütleb Aadam, see on nüüd luu minu luust ja liha minu lihast. Teda peab hüütama mehe naiseks, sest ta on mehest võetud. Ja nüüd tuleb üks huvitav lause, salm 24. Seepärast jätab mees maha oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole ja nemad on üks liha. Nüüd siit me ei saa aru, kes selle lause ütles, aga kui me loeme
Mattuse evangeeliumi 19. peatüki, siis tegelikult siin antakse meile väga võimas ilmutus. Ja ma tahan lugeda seda salmist 3. Ja Jeesuse juurde astus varisere, kes küsisid teda kiusates, kas tohib oma naist minema ajada mis tahes põhjusel. Tema aga vastas, kas teie ei ole lugenud, et loomise algul tegi looja inimese meheks ja naiseks ja ütles, seepärast jätab mees oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole ja need kaks saavad üheks. Nüüd siin on see suur ilmutus, et see on Jumal ise, kes sellel esimesel laulatusel ütleb need sõnad Aadama ja Eeva jaoks ja see on tema välja öeldud sõna ja siin on see leping, milles see leping on. Mees jätab oma isa ja ema. Nüüd see ei tähenda seda, et ei peaks austama oma isa ja ema, aga ta jätab selles suhtes oma naisele tähtsama koha kui oma mehe, oma isale ja emale. Ta hoiab oma naise poole. Nüüd see on see, mis on lepingu sisu. Mees peab hoidma oma südames, oma naise poole. Nad peavad saama üheks. Mees ei saa ennast näha ilma naiseta ja vastupidi, kui nad on abielus. Ja kui sa sellest lepingust sellisel moel kinni hoiad, et sa nii-öelda klammerdud või kiindud või kleepud, hebrekeelne tekst ütleb, et sa kleepud oma naise külge ja nemad saavad üheks. Kui sa sellest kinni hoiad, kui sa hoiad sellest kleepuvast olekust, nii-öelda oled osa sellest tervikust ja ei näe ennast eraldi sellest, siis sa pead lepingut ja sellepärast ütles Jeesus, kui sa vaatad teise naise peale, teda himustades oled sa oma südames juba abielu rikkunud, sa oled lepingut murdnud. Nii et see arusaam sellest, et abielu on leping, on väga oluline, sest et ka Jumal räägib Iisraeli rahvast kui oma naisest. Jeesus räägib kogudusest kui oma pruudist. See on see sama abielu suhe, mida Paulus uuesti ja jälle tegelikult esile toob ja ütleb, et see on see oluline tuum arusaamaks, kuidas leping toimub. Leping on nagu abielu. Sa ei saa sealt välja ilma väga ränkade tegelikult tagajärgedeta. See võib tunduda inimestele nagu väga kerge asi, aga lepingust välja tulek, lepingust lahkumine ei too õnnistust, vaid vastupidi. Nii et see on väga tähtis näha, millegi pärast Jumal tõi just abielu teema selle jaoks, et oma suhet Iisraeli rahvaga ja Iisraeli rahva suhet enesega nii-öelda selgitada ja illustreerida. Enne veel, kui me räägime Jeruusalema palvus hommikusöögist, mis on sinu jaoks tõenäoliselt üks väga keskseid teemasid tänasel päeval, siis kui sa lubad, ma tooksin selle koha, kus mida sa just ka mõni aeg tagasi ütlesid, kuidas Kristus tuleb ja täidab lepingu. Galaatia kirjas me teame, Paulus räägib sellest 3. peatükis, kus ta ütleb nõnda, et salmist 6 ja Abraham uskus Jumalat ja see arvati tal õiguseks. Nii mõistate teie, et need, kes on usust Abrahami lapsed, kuna aga pühakiri nägi ette, et Jumal teeb paganad õigeks usust, siis ta kuulutas ette Abrahamile rõõmusõnumit, sinu sõnnistatakse kõiki paganaid. Nii et meil on lootust, kas mitte nii, Albert? Ja see lootus on väga võimas ja tegelikult see sõna, mida kasutab Paulus, on evangeelium, rõõmusõnum, on ta tõlgitud eesti keeles. See ongi evangeelium, et Jumal tõotas läbi Abrahami tuua õnnistuse pagan rahvastele, aga nagu me rääkisime, õnnistus ei tule muidu kui lepingut pidades. Nii et pagan rahvad saavad aru saamise, saavad ilmutuse lepingust, uuest lepingust, vanast lepingust, vanade lepingute osadest, mis on siiamaani kehtivad ja siiamaani toimivad ja mis moodi see toob pagan rahvad nende jumaliku kutsumise sisse. Nii et ma võin võib-olla lihtsa näitena öelda, eks ole, Juhan Liiv oma luuletustes räägib Eestimaast kui Iisrael vanast. Ja kui me vaatame näiteks Eestimaa ajaloo peale vennaste koguduse ärkamine, eks ole, mis toob esimese vabariigi ja vabaduse, siis me näeme Karl Reitsi, me näeme profetit, kelle Jumal tõstis üles selle jaoks, et hoiatada Eesti rahvast selle eest, mis ootas ees.
Nüüd need on asjad, mis toimuvad ainult see tõttu, et Jumalal on leping. Seal on piisavalt inimesi, kellega tal on leping, et ta peaks neile saatma üldse hoiatuse. Et ta saadab oma prohveti, et ta hoiatab ja ta ütleb, et need õnnetused ja need hädad tabavad ja tulevad. Ja siis me nägime taas ärkamist 45 aastat hiljem ja me nägime seda, kuidas Eestimaa uuesti taas vabaks sai. Need on väga, väga, ma arvan, selged imed sellepärast, et nii väike rahvas nagu Eesti rahvas või näiteks ka Iisrael ei saaks eksisteerida kõige nende suurte rahvaste keskel, kellel on ainult üks huvi allutada ja hävitada neid väike rahvad enda ümber, aga Jumala leping on niivõrd võimas, et ta annab selle vabaduse võimaluse neile, kes sellesse usuvad. Ja Taavet saab võitu Goljatist. Et see on see lootus tõepoolest, mis meil on. Me Galaatia kirja kolmandas peatükis näeme, kuidas Paulus teatud mõttes arutab lahti seaduse ja ütleme siis lepingu need punktid ja räägib, et kas me selle lepingu alusel jääme elama või mitte. Oskad sa, Albert, kommenteerida seda sellepärast, et on päris palju inimesi, kes täna ka kristlastena lähevad vana lepingu alla just kui tagasi ja püüavad selle kaudu siis elada või olla ja seda ka lausa õpetada? Veiko, Paulus on väga-väga selge, kui ta räägib pagan rahvastele. Ja ta on väga-väga selge selles, et pagan rahvad ei pea pöörduma judaismi selle jaoks, et nad võiksid oma õnnistust ja oma lepingut leida. Vaid ta toob väga selgesti selle näite, mis puudutab Abrahami. Nüüd, kui me mäletame, eks ka Abraham, ta ju on samuti pagan, kellest siis saab esimene juut selle tõttu, et ta astub Jumalaga lepingusse. Ta on perest, kus teenitakse ebajumala, et ta läheb ära oma isa kodust, ta läheb ära oma sugulaste juurest, oma lähedaste juurest sinna, kuhu Jumal talle näitab. Aga tema põhiline põhjus, miks ta peab sealt välja minema, on selles, et ta peab minema välja sellest mitme Jumala kummardamisest ja ta peab välja minema ebajumala teenimisest, millest tema pere oli sügavalt juurdunud. Ja kui Abraham kuuletub Jumalale ja kui ta läheb välja, siis ega Abraham ei ole mingi täiuslik mees. Ta on toimimas sageli hirmust ja väga rasketest nii-öelda oludest lähtuvalt. Ta teeb väga kummalisi asju, kui sa vaatad. Ta ei ole sugugi mitte üks püha mees, kui sa tema peale niimoodi vaatad, missugune tema elu oli. Aga Piibel ütleb väga selgesti seda, et Abraham uskus Jumalasse. Tähendab, kui Jumal pani tema ette oma lepingu tõotuse, siis see, mis tema õigeks tegi Jumala ees, ei olnud tema seaduse pidamine või tema teod, vaid tema tegi õigeks tema usk. Abraham uskus Jumalasse ja see mõisteti temale õiguseks. Sest et nagu Paulus ütleb siin, need, kes rajavad ennast seaduse tegudele, need, kes rajavad ennast sellele, et me saame õigeks selle läbi, mida me teeme, need ei päri seda õnnistust, ei päri seda õiksust, mille Abraham päris, sest Abraham päris selle õiksuse Jumala ees tänu sellele, et ta uskus. Ja sellepärast on see meile väga-väga tähtis, et me saame aru, millele meie õigeks olemine põhineb. See põhineb meie usule, elavale usule Jumalasse, nii nagu Abraham, kes sai kutse minna ära ebajumala teenimise juurest, minna ära oma selda seltskonnast, sugulaste juurest, kes ei tahtnud teenida elavat Jumalat. Abraham läks ja ta kuuletus ja ta uskus ja seetõttu see määrati temale õiguseks. Sest ta ütleb siin, et aga seaduse kaudu ei saa õigeks ükski Jumala ees, on ilmne, sest usust õige jääb elama. Nii et see on see, mida Paulus õpetab, see on see, mida Piibel õpetab Abrahami kohta ja see on see, mis annab meile selle teadmise, et meie usk, elav usk Jumalasse on see, mis meid ka õigeks mõistab Jumala ees. Albert, Moosese raamatus räägib ka sellest osast tõotusest, et need rahvad, kes õnnistavad Iisraeli ja juute, on õnnistatud, kes neid neavad, saavad ka neetud olema. Sina oled eestvedaja Jeruusalemma palvus hommikusöökidele. Kas sa räägiksid sellest?
Ja hea meelega. See töö sai alguse aastal 2016. Nüüd me olime juba alates 2009. aastast viinud Knesseti liikmeid erinevatele kristlikele üritustele, ka rahvuslikele palvushommikusöökidele. Ja 2016 Robert Ilatovist Knesseti liikmest sai siis Knesset Christian Allies kokkuse, see on siis parlamentaarne rühm, kes siis seisab selle eest, et edendada Iisraeli ja kristlike kogukondade vahelisi suhteid. Tema sai selle esimeheks. Ja ta pöördus minu poole, sest me olime temaga koos käinud palvushommikusöögil Kanadas ja ta palus minu abi, et luua uut ja suuremat kristlike liitlaste allianssi. Mille peale ma ütlesin, et aga meil on ju nii palju häid organisatsioone, nagu Kristlik Suursaatkond, Jerusalema Suursaatkond, siis ülemaailmne töö ja paljud teised kristlikud sõbrad, Iisraeli sõbrad ja nii edasi. Ta ütles, ei, me tahame teha midagi suuremat. Ja ma mõtlemata ütlesin talle, et kuule, siis meil on tarvis teha palvushommiku söögitöö. Mille peale ta vastas, et kuule, sa oled päris arust ära, et meile me, Iisrael on ju juutide riik, et sa ei saa ju oodata, et me siin Jeesuse poole palume. Ma ütlesin, Robert, vaata, meie saame leida midagi, mida kristlased ja juudid saavad ühes koos teha. Näiteks, paluda Jerusalema rahu pärast, seda saame me koos teha. Selle peale ütles tema, et tead, sa oled arust ära, siuk asi ei toimi. Ja ometigi kaks nädalat hiljem ma saan temaga kokku Knessetis uuesti ja ta oli käinud president Ruven Rivlini juures. Rivlinile oli see idee väga meeldinud. Tema ütles, et tema saab olema selle töö võõrustajaks, ta ei hakka seda avalikustama, aga et kutsuge me siis kõik tema juurde. Ja siis Robert ütleb mulle, et kuule, et aitad sa mind nüüd või mitte? Ja väga lühikese aja vältel me suutsime kutsuda 570 esindajad 58 riigist, kristlikud poliitikud, ärimehed, pastorid, kes tulid ja Ruven Rivlin tõepoolest, nagu ta meile lubas, võttis meid avalisüli siis vastu oma residentsis. Ja siis hiljem me läksime Knessetisse. Knessetis siis speaker Juri Edelstein võttis meid vastu ja siis oli meil siis esimene palvushommikusöök Waldorf Astoria hommikusöögil, siis hotellis. Ja me tõesti ka võtsime aega, et palvetada. Erinevad rahvad tulid, erinevad esindajad tulid ja nad palvetasid ja palusid rahu Jerusalemale ja palusid oma enda rahvaste ja riikide pärast. Ja midagi, mis juhtus, oli väga erakordne. Billy Brim palvetas selle eest, et vastvalitud president Donald Trump võiks tunnustada Jerusalemma Iisraeli siis pealinnana ja saatkonda kolida Jerusalemma. Täpselt 6 kuud hiljem see ka juhtus. Aga mis hakkas juhtuma veelgi põnevamalt oli see, et inimesed hakkasid tulema meie juurde erinevatest linnadest, Londonist, Singapurist, Akrast, Ghanast, Kampalast, Ugandast, esimene leedi Ugandas, Ghana president, senaator Erika Betts Austraaliast, parlamendi liige Epo Branch Hollandist, parlamendi liikmed Soomest, nüüd ka Eestist endine meie tänane välisminister Urmas Reinsalu oli meie võõrustajaks siis Riigikogus. Me oleme olnud 16 eri linnas lisaks nendele 6 Jerusalemmas toimunud palvushommikusöögile ja see on meid viinud ülemaa ilmseks liikumiseks. Me oleme täiesti pahvid sellest, mida me näeme, sest et Jumal teeb iga kord midagi erakordset. Ja tõepoolest, kui sa ajalugu uurid, me võime sellest teha järgmise saate, kui te tahate. Et kui juudid ja kristlased olid valmis ja nõus midagi tegema koos, palvetama koos, iga kord kui see juhtus, sai midagi ajalooliselt suurt sündima. Olgu see Herzl ja William Heschler, olgu see Chaim Weizmann ja Arthur Balfour, olgu see Eddie Jacobsen ja Truman, siis Ameerika Ühendriikide president. Iga kord kui sarnane koostöö ja sõprus aset leidis, juhtus midagi võimast, ühesõnaga alustrajavalt imetabast, mida Jumal tegi kogu selles maailmas. Nii et ma arvan, meil on palju millest veel rääkida. Aitäh teile, et tahtsite minu pikad jutud ära kuulata ja saan ka siit poolt soovida õnnistussõnad Jerusalemmast kõigile meie vaatajatele. Albert, me oleme nii tänulikud selle eest, et sa oled meiega jaganud seda, mis on sinu südamel ja mida Jumal on sulle näidanud. Ma tõesti usun, et see aitab ka Eesti rahval teistmoodi oma Jumala sõna lugeda. Õnnistame sinu tööd ja ootame sind vahel ka külla taas. Ja armsad vaatajad,
See on tänaseks kõik. Me tõepoolest õnnistame teie sõnalugemist ja teie osadust nii Jumalaga kui ka Iisraeli ja tema rahvaga. Järgmisel korral kohtame juba hoopis uuel teemal ja see on kas ülistus või koos laulmine. Armas televaataja, see on suur õnnistus, et meil on omakeelne telekanal, kus me võime rääkida Jumala suurtest asjadest. Kutsun sind üles toetama seda tööd. Sa võid helistada annetustelefonil 900 1770, millega annetad 10 eurot. Panga kaudu ülekannet tehes saad valida endale just jõukohase toetussumma. Täpsema info leiad kodulehelt tv7.ee. Aitäh teile!